Башкортостан телерадио компаниясы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кызы. Төп рольдәрдә Илмира Саматова, Азат Йоханшин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмагылов, Эльвира Юнысова, Гаяз Алтыншин, Сәвия Сираева, Айгөл Хайруллина. Сериалдың авторы Флорид Буляков, Әнуар Нурмөхәмәтов катнашлыгында. Куюсы режиссер Әнуар Нурмөхәмәтов. Куюсы оператор Урал Гатауллин. Куюсы рассам Павел Панов. Композитор Ришат Сагитов. Тауыш режиссерлары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фатхиев. Ай кызы. Хәзер Башкортстан радионың юлдаш мәгълүмат ярмон каналын тыңлайсыздар. Кадерле радио тыңлаучылар, Мөхәббәт илчеләре төркеменең солисты Гайсардың йыр премьеры. Тидаралы тамашасының мөхәббәтен яулап алырга өлгергән яшь йырчы Гайсар был йырны Башкортстандың Алыс районында яшәгән әсәһе Ямилә һәм күршеләре, ягъни Фатима инәйгә багышлай. Әгәр һез безне ишетһәгез, хөрмәтле апайлар, Ишетәбез. Безнең иң изге теләкләребезне кабул итегез. Исәнлек, һаулык сезгә. Алдара китһәм, кайгырма минең киткәнегә. Кайгыр минең барым, аккаенды сәм иткәнегә. Башысында минем ултыргандар, кайгы ак булган аккаен, күз яшыңды кыймай минең белән, бер көн килеп һөйләш яһаен. Әйтермен саба япрак булып, бер генә үзенә күз нурым, аккаенды һыйпап тыңлап бер яһәр, аккаенда минем үз ярым.
işittim. Бұл менің Ғайсар mı? Оңайнекі болмай кімдікі болан дейінді. Бұл менің балам mı? Енің балаң, енекі болмай кімдікі бол. Менің Құдайым. Менің балам mı? Енекі. Ey Құдайым. Қайда бараң? Көршілерге әйтіп сығайым әлі. Ишеттілер ме екен? İşittiniz mi? Barığı da işittiniz mi? Benim oğlumda. Doktalı kütüp dur, hineytem. Hin işittin mi? Benim oğlum yırlanı, Kaysar'ım yırlanı. Ey, Gildiyar, hindi işittin mi? Benim oğlum, zılhızakına sağ, sağında sağ. Ey Kubayım, hin işittin mi? Benim oğlum da işittin mi? Komşular! Komşular! Sakine! Hin işittin mi? Sağında! Sakine! Sakine diyeyim! İşittin mi Sakine? İşittim Yamile, işittim. Mening oğlum tüpedişler bilen yugurip yürügende eli artist bulam degeyni. Bizim avulda danlıklı bulduk haber ha. Tege bökürü Şaymar'dan işittim iken ha. Mening oğlundan ret sıkmaz. Çünkü kanı buluk degeyni. Bunlar buluk iyi mi? Kudine vermeytem haber. Baram. Şaymar'dan! Seni işittim ben! Ertis. Ey Xudayım. Yardımından məhrum etmeyindi ayhalığımda. Yolga ayınırga vakit akırha. Бұл не ғаламат? Әлі ғадилә инде. Әлі шауләһеме? Исемә ел төшөмә инеп йөҙәтте. Төндәрен килеп йонсота ине. Хәҙер өнөмдә лә күренә башланы. Аҡылдан ялыуым бар. Yıkılayım. Yıkılayım başım.
Башым әйләнә. Миңа борсылырга ярамай. Иң мөһиме шул. Югыйһә сиреңдең яңынан баш калкытуу бар. Юк. Тынысланырга кирәк. Тынысланырга кирәк. Миңа тулкынланырга ярамай. Ай, инегез. Мөмкинме? Рахмет. Инегез. Һаумагыз, Әнвәр Закирович. Айгылы. Айда, үт. Рахмет. Я, үт, айда, ултыр. Қайырақ бол. Айда, рахмет. Айда. Қайырақ болғанлен. Хин хайлаған хукмақ, егітлік, һәм қайулық, секен қайулық талап ете. Қайырақ болырға керек. Мин тормышта нимә һайлаганымды белгәндәй, шул тиклем ышаныс менән әйтәһегез. Хатта минең күңел түремдәге иң изге уй-хыялдарымды белгән кеүекһегез. Һеңлем, һинең уй-хыялдарыңды белү өчен күңел түреңә үтеп инү дә кәрәкмәй. Мин һинең беренче эшеңдә үк үҙеңде фәнгә арнағаныңды аңланым. Һәм үҙеңде фәнгә арнарға тиешлегеңде лә аңланым. Бына шулай. Һин әле бәлки быны төшөнөп тә бетмәйһеңдер, ләкин был ысынлап та шулай. Әйе. Бөйөк һүҙҙәр. Беләһегеҙме? Мин үҙенең көнкүреш хәсрәттәрендә еңә алмаған бер ябай ғына ауыл ҡыҙы. Көнкүреш хәсрәттәр. Айғылы һүң. Әйт әле миңә. Һиңә уҡыуыңды дауам итергә нимә ҡамасаулай? Әнвәр Закирович, миндә бит ғаилә. Ғаилә, әй, балаҡайҙар, ғаилә. Ә нимә ул ғаилә һуңынан булмаҫ тип уйлайһыңмы ни? Ғаилә ул шундай нәмә. Йәшәгән һайын мәшәҡәте артығына барасаҡ уның. Әгәр ҙә инде һайлаясаҡ эшемдә, юлымда аҡса әҙ, аҡса етмәй тиһәң, уныһы шулай инде, һеңлем. Ул аҡсаның әҙе лә етә, күбе лә бөтә тигәндәй, уныһы шулай. Бының менән килешмәйенсә булмай. Әгәр ҙә инде һайлаясаҡ эшемде
Ирем аңламай, оның асылына төшенмәй тиһәң, бында инде күнергә туры киләсәк. Башка сара юк. Һиңә тагы нәмә кылмасалар мөмкин. Аялым. Белмәйем шул. Киләсәк мине куркыта. Куркыта. Белмәйһең. Шулай инде. Әлбәттә. Киләсәк. Абына мин фәнгә тугры калган кешенең. Гомумән, ижадта үз эшенә тугры калган кешенең нәмә көтәсәген, нинди юллар үтәсәген мин әйтеп бирә алмыйм. Сине бұл юлдың башында күрмәйсәктер. Күргә теләмәйсәктер. Онан һуң синең менән бөтенләй исәпләшмәйсәктер. Ул гына да түгел әле. Синең хезмәттәрең өчен, синең төндәр буе йокламай эшләгән эшләрең өчен тиндәр түләйсәктер. Синең асыштарың хакында бөтенләй сөйләмәйсәктер, уларны күрһәтмәйсәктер. Синең ул гына да түгел әле. Төрле надан буш кылыктар, бездирдар, өйірлі булды кыздар сине ашатлап үтәсәк. Етмәһә, сине төрлесә мыскыллап, синең менән жетәкселек итәсәктер. Менә шулай. Киләсәктә бына үз эшенә тугры калган кешене бына шулар көтә. Хәзер Айгөл, һеңлем, хәзер Айгөл, һеңлем, миңа һин ошо сорауга җавап бир. Үзеңдең горурлыгыңды югалтмайынса, ошо гынауҙар аша үтергә, фәнгә, гомумән үҙ халҡыңа хеҙмәт итергә һин әҙерһеңме? Бына шул хаҡта уйла. Уйла һәм миңә җавап бирерһең. Яраймы? Һаумыһығыҙ. Айғылым. Һаумы. Сине бында асыра тормын дип уйламағайным. Һин бит китергә тейеш инең. Я, Айгөл һеңлем, җавабыңды миңә бир. Һин ошо гынауҙар аша үтергә әҙерһеңме? Мин әҙер. Барлыҡ һынауҙар аша үтергә мин әҙер. Мине бер ни ҙә туҡтата алмаясаҡ. Бына һәйбәт. Молодец. Һәйбәт. Афарин һеңлем. Һәйбәт. Тимәк булай. Иртәгәнән үк эшкә сыҡ. Әлегә ситтән торып уҡыусылар менән эшләрһең һәм берыңғай уҡыуыңды ла дауам итерһең. Килештекме? Я? Рәхмәт һеҙгә, Әнүәр ағай. Рәхмәт. Уңыштар теләйем, һеңлем. Уңыштар теләйем. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.
Xudo.